Sverrir Þór Sverrisson. Já. Leikari, grínisti, þáttastjórnandi, hlaðvarpstjórnandi, viðskiptam og húkvill, ef við getum að það þig, og ég veit ekki hvað og hvað fleira. Já, já. Velkomin 27. Takk fyrir það, maður. Ég hérna, náttúrulega fekk því í milliveginn á sín tíma og hann náttúrulega, ég var að segja við, ég held að þetta hafa verið bæði, sko, minnsalasta spjall sem ég og Arnór hérna sveit tókum sín tíma það voru í einhver 40.000 views held ég okay. sem var, mann, það alveg sko minnist að mér fannst að deila svona ef ég ætti að velja pinpoint eitthvað eitt viðtal þá held ég þetta hafði verið svona skemmtilegast viðtal sem ég já, já, en gaman að heyra það var mjög gaman að fá þig já, það henta mér ákveðlega að tala í mikrofón sko það ekki og við fekk hérna Pétur í náttúrulega í áttunda þátt og hann sagði við mig sko beggi mig hann sagði í beint í bílinn hann sagði ég fótt í Begga og hérna mér leið eins og ég væri rotta á skurborði og það væri bara að vera bara við þum að skoða alla hliðar og alla kanta og kafa djúpt já það geggja sko heyrðu, ekki hendur gríða jú, ég það byrja á þessu hérna botna þetta, grín er Það var nú talandi að krifja, sko. Já. Það var nú einhver sem sagði það, sko að krifja grín er eins og að krifja frosk, sko. Mm. Það deyr. Ah. Það ekki þetta að krifja grín? Nei, það ekki, vill einhver minna. Já, ok. Skilurðu. Mm. Að því grín er svo mismunandi, sko. Ah. Held ég, veist, það ótrúlega erfitt að segja, ég get ekki sagt þér hvað ég fyndi, sko. Nei. Það ekki formúla kannski? Nei, þannig sé ekki. Þú veist, það er til svo ótrúlega mikil tegunda grín og sumir eru komnir í svona ákveði grínfen, skilur við, sem að finnst eitthvað, fyndið sem að bara er skrítið, skilur við. Og ég komin í svolítið grínfen, sko. Svona í djúft grín. Djúft grín. ég til dæmis ólst upp með spökstóni. Já. Skilur við, sem að fekk alveg rosalega sem að þeir það er náttúrulega bara fimm snillingar sko ógislega fyndir hver á sinn hátt og þeir eru aðalvi í 20-30 ár held ég sko og svo þegar ég er aðeins eldri þá fannst mér ekkert eitthvað eins fyndi og mér fannst þetta þegar ég var yngri sko og þá voru sumir bara spökst og hvað heyrðu og veist, oft þegar við vorum að skrifa grín eins og í steypustöðinni og eitthvað svona sko ef ég kom einhvern lélegan brandara hugmynd, þá bara, heyrðu, spaukstofu síminn var að ringja, skilur við, það var, veist, þetta svo vont grín að spaukstofu síminn að ringja, skilur við, sem nett óvering við spaukstofuna, af því að þeir eru legend, sko, þeir eru geggjær, þannig að hérna, og svo horfi ég á, og sko, mér finnst til dæmis, ég er að horfa stundum að þætti á Adult Swim, sem er svona sjónvastöð sem er aðeins svona jaðar, það er til dæmis gæjar sem heita Tim and Eric, það er bara finnst gæjar sem sé, sko. Og ég hef hort á, þeir eru með þætti sem heita Bad Time Stories sem er bara skrýtnast að sín sé sko það ekki að það bara ég dyrka sko og skrýtið að fyndi já, og ógæslega skrýtið sko en ógæslega vel gert en ógæslega erfitt að leggja fingurinn á það hvað það er sem ég fyndi sko já. Skilu, mér, eins og til dæmis ég, mér finnst ekkert fyndnara heldur en að gera grína fólki skilu Og samt les ég oft fólk bara, og það alltaf verið að segja, sko, bara ef þú þarft að gera grína fólki, skilur það er engin húm, það er ekkit húmor, það er ekkit fyndið að gera grína fólki. Mm-hmm. Það er það bara samt, sko. Því mér, það er bara ógist að fyndið að gera grína fólki. Sumir finnst það ekkit fyndið, sko. Nei. Og hvað, já, einmitt, það er svona. Og líka, hú veist, að lægi að gera grína manni sjálfum líka skilur já, bara, þið finnst lægi að gera grína þér já. Mér finnst það eiginlega lægi að gera grína öllu já það er einhvern veginn og það fer náttúrulega líka bara eftir hvernig þú matreðir það sko veist, mér finnst ég hef gert grína Freyju Harald sko en ég hef ekki gert það opinbelega en ég hef gert það í þröngum hópi og það hló allir já. Að því að fyndi En ég setti það ekki á Twitter. Skilur du? Nú veist, og svo gerir ég grín að fólki fyrir frama. Það er líka mjög fyndi, sko. Skilur bara gera grín að, hvað, hérna, mástu að tekna hendurnar að þér? Já. Vagnar við að börnin lágu upp í rúmi og bara tekna þér? Ja, skilur du? Já, já. Eitthvað? Skilur du? Bara eitthvað svona djók. En svo mér taka þér kannski illa eða eitthvað, það, veist, þá þarf maður bara díla það, sko. En ég velti fyrir mér það, veist, en þú taka illa eða móðgast jafnvel fyrir hönd einhvers eða móðgast sjálfur eða, er,
hægt að grínast og segjum sér þetta, veistu hvað, þú getur verið að grínast við mig og sleppt því að móðga mig kannski, eða hægt að vera í gríni og grínast án þess að móðga ekki einhvern? Já, akkurat, sko. Það hægt? Já, það örugglega mjög erfitt, sko. Það fer náttúrulega, sko, svo náttúrulega bara sumir gæjar sem eru bara snillingar í þessu. Mér finnst til dæmis, ég veit það ekki, ég hérna, veist, þegar ég að skemmta á eitthvað svona, þá brenni ég mér nú stundum á því að vera þetta aldrei dónalegur. Já. Skiljum við, mjög finnst það fyndið. Að tala dónalega hluti. Mm-hmm. Og sumir vilja meina það sé svona the easy way out í gríni að vera með neðanbeltis húmur, skiljum við. Og það alveg, hérna, margt til í því. Mm-hmm. Svo ertu með gæja eins og Ara Eldjörn sem eitt finnasti gæja á Íslandi Já. Sem ótrúlegt sko. Mm-hmm. Hann ótrúlega rólegur hann ótrúlega svona yfirvegaður það engin galsi í honum Nei. Það engin læti í Ara skilur, hann ekkert eitthvað með einhver trúðalæti mm-hmm. skilur og allt grínið hans eitthvað sem að ég geti leift börnunum mínum að hlusta á Já. Og veist Það aldrei neitt fyrir neðan belti, það aldrei eitthvað svoleiðis. Allt Nei. Grínið, hann setja aldrei klefver. Já. Skilur, hann bara gera grín dönum og pappa, skilur. Mm-hmm. Og hann gera það ógæslega vel. Mm-hmm. Það alveg unun að hlusta á hann. Maður færi eiginlega, maður finnur svona bara til vannmátt af því maður hlusta. Maður bara svona, goddamit maður. Hann rúlaði þessu upp, sko. Eða skilur. Hann svo sjálfur með þetta. Ég sé bara Netflix en að myndin eða þáttir Hann næra að gera grín líka bara okkur Íslendingum Já. Og fleirum án þess kannski eins og við tölumum, án þess að móka fólk. Já. Já. En hann líka, sko, hann líka, hérna, hann svo vinnusamur, sko. Já, dullur. Já, pælir ótrúlega mikið í þessu. Mm-hmm. Á meðan að ég get kannski farið upp á svið og byrja bara að röfla eitthvað og gaspra og svo tala ég eitthvað gæja sem situr þarna að maður eitthvað röfla og bla bla bla, mm-hmm. Með eitthvað smá ákveðið náttúrulega bak við eirað, mm-hmm. Þegar maður leggur á stað svo gerist margt bara þegar maður komið með mikrofón í höndina mm-hmm. En hann ótrúlega vel undibúinn og pælir í alls konar stand-upi og, mm-hmm. Og alveg bara svona, já þetta var flott þetta var skemmt, ég var einhvern tímann að skemmta og veist, hann tók það upp mér sér sko, mm-hmm. Bara veist, leið mér að hlusta oh. Á mig, ég hafði aldrei gert það á ævinni sko. Oh. Það eru kannski bara, með tvær mismöndi nálgarin en samt ís báður í grínirunni og báður búin að ná bara mjög góðum árangri. Þú veist, ég labba niður að sviðinu og ég veit ekkit hvað ég sagði, sko. Nei. Þannig sé. Mm-hmm. Og ég hef móðgað alveg rosalega marga, sko. Já, hvernig er tilfinningin þegar maður kannski svona áttað á því að þú veist, að þú móðgar aðra? Mér finnst það næ, sko. Já. Þá er maður allavega að hreyfa við fólki. Já. hérna, nei, ég til dæmis, veist, það nú yfirleitt er ég svona, veist, ég hef verið veislustjóri hjá fyrirtæki þar sem ég þekki forstjóran, skilur þau, og hann er bara ágætis vinur minn, og ég hrauna kannski yfir hann, gerir grín að honum, mikið, skilur þau. Bara eins og gengur og gerist. Já. En þá voru sumir móðgæðir fyrir hans hönd, skilur einhverja konur og, mm-hmm. og veist, einhver tíma var ég að gera grín að hérna í einhverju fyrirtæki þá var ég að gera grín hann var sem sagt ný skilin og það var ekkert búið að touch almennlega á því mm-hmm. mér fannst algjör snilda hans að touch á því sko og ég fór eitthvað að ræða það djöldur í fegin hans ég lausu þess að konu maður, hún var líka svo mögleileg maður eitthvað svo og veist, þá var fólk, en þetta er svo fyndið skilur við, það er svo, mér er svo gaman að segja eitthvað eins og þetta Þú hlærða þessu, skilu umlega og ég segi maður, djú, það er nú leðileg maður, eitthvað svona, þetta er svo, það kom eitthvað svona viðbröð við þig, þú hlærð, en þú veist einhvern veginn að þú átt ekki að hlæja. Já, veist það er áttu svo hlærðu. Já, það er eiginlega besta tilfinning í heimi, það er þegar maður segir eitthvað sem er jafnvel það óviðandi af allir hlæja en skamma sín fyrir það. Já. það er svo geggjum. Já, það er svo, já, ég bara... Já. Það er algengt held ég að fólk hlægi viti samt að ég að hlægja og það já, er já. Já, ég meina að þú sér þess og veist, svona mínir uppáhalds grínistar er náttúrulega bara Ricky Gervais Já Hann er náttúrulega bara stórkurslegu sko mm-hmm. ógeðslega fyndin, en alls ekki allra Nei Og sama með hérna Louis C.K. Skoi hér Nei Það er aldrei rauðbirkin og þykkur mm-hmm.
hann reynda cancelled í dag en það ekki að dreig. hann var til dæmis alltaf mjög óviðandi sko, Já. Mjög dónalegur og svona en samt ógeðslega fyndin sko. Já. Og maður eiginlega bara hlóa því að, veist, Þetta líka sko áhugaver umræða með sko þú veist eins og þú talar að forstjórinn góð vinur þinn og þú veist eða þú ert í góðra vina hópi og þú veist að þú getur verið að skjóta á einstaklinginn. Já. Vaffest það sko að einhverri móðgist fyrir hans hönd. Akkurat. Ást, þú getur alveg verið að skjóta mig og ég myndi alveg taka því sem gæti einhverri verið að hlusta hennar bara og bara djöfull var þetta Já, ekki velgert því hann var að setja út á jafnvel einhvern hóp sem ég tilheri eða eitthvað svo leiði skilur mig. En ég velti fyrir mig sko Já, þessa nálgun, þú veist, út af því að lengi sem kannski, ég veit það ekki, einstaklingun tekuð í, þú veist, mér finnst þú, ef hann tekuð í, af hverju áhá ekki má að grína stíunum bara hvernig sem er? Ég akkurat, sko, ég alveg þar, sko. Já. Mér svo gott sem hann, ég náttúrulega, því að ég elskar ekki gera við, sko. Já. Hann var með svo góða pælingu, sko. Mm. Má ég sjá. Gæti þurft að klippa út þessa þögnin? Nei. Völdum við lifandi? Látum hann að slæta. Hængi. Hvað sagði það náttur? Það var svo geggja, sko. Hann var eiginlega að tala, ég screenshotaði það, sko. Hann að tala bara, sko, það allir að tala að það megi ekki gera grína þessu og hinu. Hann sagði bara, það má bara gera grína öllu. En það alltaf einhver sem kemur til þín og segir, að þegar mér hafi ekki þótt að fyndið og þá það bara undir þér komið hvernig þú ætlar að taka þig skiluðum þannig ef að þú kemur til mín og segir bara herri sveppi, mér hannst þú hafa farið helviti vel yfir strikið hann sko, mér hannst þetta bara ekki smart þá er það algjörlega undir mér komið hvernig ég ætla að taka þig pæling pælum að fylltir að maður það annarkort út og stegum að ef gengið vel og þú bara ert bara með salinn allir hlægandi, sem kemur einhver ein manneskja inn og segir að þú hefði farið yfir línuna tekur maður eitthvað inn og skoðar, já eða er maður bara svona meira að gleyma því og mun eftir hvað maður hafði mikið góð áhrif á Já, salin. En maður náttúrulega eiginlega maður býst alltaf við því ef maður, ef maður fer þessa braut já. Í gríninu, að vera að með vesen og hraun yfir lið og eitthvað svona sem mér finnst bara að fyndið, ég veit ekki akkur þá er maður alltaf undirbúin því að það er ekkert allir sem dyrka þetta, sko. Nei. Og líka það, svo er náttúrulega það svo fyndið, þetta er svo með mig, sko, ég hef aldrei verið með stand-up áður, skilur við. Ég hef aldrei verið bara svona svo Pétur Jóhann, þar sem að þú getur bara keftir miða og hort á mig tala í 1.5 tíma. Bara með raskatuna ef út í það er farið, sko. Af því að ég hef alltaf verið alltaf smeykur við það. Af því að mér finnst ég vera svo berskjaldadur ef að fólk komið og ég á að mæta með mikrofón og það á bara skemmta sér í 90 mínútur, sko. Já. Vera bara með brandara. Þannig að það er alltaf henda mig betur að vera með veislustjórn, skilur ef ég veislustjóri. Það var þetta svona styttri stand-up, skilur á milli atriða eða eitthvað svona ble. Og hérna... mér alltaf fundist það svona þægilegra fela mig á baku eða eitthvað þannig skilur við, að því veislustjóri hann þarf ekki að vera ógeðsla fyndin hann þarf bara að láta kvöldi ganga en ef hann fyndin, þá það plús skilur við, það er ekki gefið en ef þú ætlar að koma á stand-up sýningu hjá Sveppa Krull, þá á hann bara að vera fyndin sko. Og þá ég alveg bara bara eins og veist, strá í vindi sko Og þá kannski myndurðu þurfa að plana meira þessi 90 mínútur, hvað ætlar að segja og hvernig, já, í staðin já. Fyrir út meira svona... Góð fló, já, þarna, góð sko. Fló, já. En það samt eiginlega auðveldra, að því að sko, eða út veislustjóri á stóri ásatíð, þar sem maður einhver skemmtinefnd, skilurðu, þetta 500 manna fyrirtæki og það eru 5 í skemmtinefnd og þau ráða þig sem veislustjóra, þú veist ekkert hvort að þetta fólk sem er að mæta á ásatíðina hafi gaman af þér. Sumir eru bara, ég fíl ekki sveppa maður leður gæ ég sit bara hérna og sveppi að veistustjóri og ekki bað ég það sko. Eða skilur við kannski er alveg haugur að liði sem er ekki endilega fíla þig þannig að í grunnin er miklu auðveldara að vera bara með sína sýningu og ég segi bara, heyrðu, það er bara stand-up sjó hérna og sveppa krull, kosta 3 skallinn tekið á lífið þeir sem að mæta Það ekki my haters. Nei. Allir þeir sem að myndu mæta
finnst ég örugglega skemmtileg. Já, og er að koma til þess að hlæja já. Já, og hafa áhuga. Og vilja heyra bara, hvað segi ég? Djöfull er ég leiðilega maður. Þeir verið að fá sér, þú veist, eitthvað svona kjaftaði. Og það, þeir sem að mæta á svoleiðis eru til í það. Og sitja bara, veist, og horfa upp á svið, skilurðu? Og meðan út að ásati þá, þú ertu kannski að borða og spjalla við einhvern. En þarna ertu með bara, þarna geturðu leiftir að fara á alls konar aðra staði í gríninu held ég sko. Er ekki hlutum að hugsa að gera það? Já, ég hugsa þetta mjög mikið sko. Ég rættu við þetta sinn tíma líka, jafnvel. Mér mann það nú ekki. Ég held já, það, við erum eitthvað velur svona þess, það er eitthvað svona pælingum. Já. Já, þetta make a sense. Því að svo tala maður við Pétur Jóhann og bara hvernig, hvað hérna... Hvað ertu búin að skrifa allt niður sem þú segir? Hann bara, nein, ég bara búin að skrifa niður einhver svona topic, sko. Og það eiginlega ekki þetta að ræða við hann þetta. Nei, nei. Hann bara, tekur bara mikrofón og byrjar, sko. Og tala bara í, og hann á að vera í, sko, þetta bara sýning með hléi. Og, og hann talaði í, sko, 112 mínútur einhvern tímann daginn, sko. Já, ok. Svo það langur tími. Já. Hvað gæðin að segja hann? svo er hann náttúrulega líka bara fyndin. Já, já, mjög fyndin. Heyrðu, hvað á náttbórunni hér? Mínum? Já. Það náttúrulega hlæðslu tæki, sko. Fyrir síma. Já. Svo ég með einhverja bækur. Já. Svo ég með líka svona, svo ég með litla skrifblokk. Mér það svo töff. Ok. Skrifa niður pælingar. Gerur það? Já, það oft svona þegar maður leggst á koddan á kvöldin og þegar þú ert svona milli svepps og vöku og fæðist alltaf eitthvað í haustum maður, sko. Já. Þegar þú ert einhvern veginn alveg svona, veist, ekki vakandi og ekki sofandi, sko. Og líka bara þegar ég ligg upp í rúmi þá ég end, veist, þá bara allt á fullu í haustum maður, sko. Já, já. Ræði ekki við það, sko, það bara, býttu, hvað þetta á, ég þarf að gera þetta, já, heyrðu, já, djúll það sniðut að gera svona sjónvastátt, já, ég ætti kannski að tala við þennan og búið til það, ég ætti gert það, það allt einhvern veginn í gang og ef mér dettur eitthvað sniðut, ef mér dettur einhver setning í hug eða eitthvað svona, þú veist, á finnst mér gamla að skrifa niður, sko. Kíkja á daginn eftir. Er það ekki einmitt þetta að maður fær tíma til að hugsa úr komin á kottan bara, já. Búin að kannski vera einhver amstri og já, akkurat, allt sko. Var einhverju pælingar í gang. Já. Svolítið eins og að vera bara einn í bíl að geira einhvert langt, sko. Það eru sittu bara og horfir út í gluggann og á næsta bíl. Þannig að ég með bæk, svo að því að ég í bókaklúb, sko. Ok. Hvernig bækur fílar eða hvernig bækur eru til að lesa? Alls konar bara. Já, ég rosalega, kona mín gerir nefnilega stundum alveg grín að mér, sko, að því að ég les bara bækur eftir íslenska höfunda. Og ég les bara bækur sem að, hérna, ég les ekki hvað sem er, sko. Mér langar alltaf að lesa eitthvað sem að, mér finnst ég vera, þurfa að vera búin að lesa. Ah. Skilu. Já, ég var að lesa hérna bókina Piltur og stúlka. Skilu. Ekkert endilega bók sem að ég, hérna, fílaði. En mér finnst ég bara eins og ég þurfa að hafa verið búin að lesa ákveðna bækur, sko. Laxness, veist, ég búin að lesa þrjár Laxness bækur, bara yfir ævina. Já. Og allt mjög hefði, sko, fyrir mig. Ok. Skiljaði allt mjög, veist, ég þarf alltaf að, veist, ef ég les blaðsju 1-20 á einu kvöldi, þá þarf ég að lesa blaðsju 15 og áfram, ég þarf alltaf að fara tilbaka. Svo ég muni hvað ég var að lesa daginn áður sko. Já. Og því ég gleymi því bara eða veit ekki ég er að pæla einhver öðru og menn ég lesa ég mjög lélugur svona lestrakall sko. En ég að reyna að vera betri því já, hvernig það gengi? Vel, ógæslega vel sko. Já. Ég að hlusta bækur, ég held að ég gæti það ekki ég held að ég hef ekki yrði mér til að hlusta en ég hlusta það geggja sko og að reyna að mjatla einu mér langar að ég lesa einhverja bók eftir Mikka Torfa skilurðu, velja nokkra bækur frá honum búin að velja nokkrar eftir hérna Þórberg Þórða, veist af því að ég held að það sé svona veist, þú verður að lesa nokkrar Hallgrím Helga og þú verður að lesa smáætti Laxness reyna svona aðeins að tötsa á öllum einhverjum svona íslenskum höfundum Yrsu, ég búin að hlusta allt þetta Yrsu og hana hérna, sem skrifaði Ungfrú Ísland, Auður Afa hún er frábær bara eitthvað svona Nú farið við það? Já. Já. Ólíkt mér, sko. Ég sé það bara á þér, þetta að koma þér óvart. Þetta? Já. Ég trúi bara með, þetta að koma mér óvart. Já, það er vel gæst. Ég er ekki þessi gæi, sko. Nei, en þú ert að, út að þróast í hann. Já, hægt og býta þetta. Verða betri maður. Hvað að finnast það sem þú lent í nýlega? Vá, maður.
Fyndnasta sem ég hef lent í nýlega, maður. Vá. Maður náttúrulega alltaf að lenda í einhverju svona, maður náttúrulega mjög ofta að lenda bara í alls konar aðstæðum, skilur við. Sem að eru kannski ekki fyndnar fyrir en eftir á, sko. Já. Og hérna, og þess bara, mér fannst til dæmis, ég horfði á konu, við vorum að koma frá útlöndum ég og kona mín, sko. Og hérna, og við erum að labba sem sagt með töskurnar. Nei, við erum að labba til að fara ná í töskurnar, langa gangin á Leifstöð. Og það stendur einhver svona öryggisvörður, þar sko, bara eitthvað kall, verður bara svona 60 ára sko, stendur og eitthvað svona væplast og ég sé hann að eitthvað væplast þarna sko og svo labba ég og hann labba bara til mér bara blessa sveppi maður gaman að sjá því maður, hvað segirðu? Og ég bara held áfram að labba og hann bara hérna svakalega skemmtilega myndina einar og svona sko, ég var eitthvað að tala við konuna mína og bara búin að vera í 3 tíma flugi sko, ég var ekki alveg tilbúin í samtal við nokkurt mann og hann labbaði með okkur alveg niður í fríhöfnina elt okkur allan ganginn og niður rullustigann og svo bara þegar ég var komin inn í fríhöfnina þá var hann bara, heyrðu, hérna bara takkur í spjallið maður, gaman að sjá þig út flottur Já, og svo bara fór hann í burtu sko. Og veist þetta var ekkert fyndið þá Nei. En bara þau hugsar mig, það var þetta ógstlega fyndið ógstlega skrítið Vorst ekkert að gefa færa á þér basically út að bara labba áfram. Já, ég hélt bara áfram að labba sko en ég meina hann spjallaði bara við mig og ég svaraði honum bara og við spjölluðum saman hann bara hvar varstu? Ég var bara í London maður. Já, var ekki gaman. Jú, var bara alveg meira þetta gaman. Já, þetta kona hennar. Já, þetta kona hennar. Íris hennar. Bara til að bjóða mér í mat sko. En lendur þú mikið í þessu? Já, mjög mikið sko. Við einhverjum sem bara þekkir ekki neitt bara. Mjög mikið sko. Hvar eru mörkin eins og hana? Þú bara kláraflug. Og þú veist, hvar eru mörkin af þetta var vasturuglega ekkert, þú veist, vasturuglega næs, vasturuglega spjalla með hann. En hvar eru mörkin, þú veist, stundum, maður getur verið þokkala næs, stundum ef maður bara gera eitthvað og stundum ef maður bara ekki stuði og svona sko. Það er líka þannig sko, mjög oft. Ég held líklega sko að þetta sé svona það sem að konunin minni finnst hvað erfiðast við að vera með mér í hjónabandi sko. Að hérna ég bara ég veit ekki bara einhver alveg, veist, fólk bara labbar upp að mér og spjalla við mér bara hvernig sem er bónus eða króninni eða á laugaveginum eða þau verum út að borða eða þeir eru með börnin í bíó eða whatever skilu það er alltaf ég er alltaf aðgengilegur skilu fyrir mér er það bara næs af því að sko í sko 95% eða bara eiginlega í 100% tilhugum er alltaf fólk að koma til mín að segja mér bara að þið finnist sveppamyndirna skemmtilegar eða asíski draumurinn var æðislegur eða manstu þú gerir þetta og ég hitti þig einu sinni í sundi eða og, það bara skæðist þið limit sko en það ég alltaf svona aðgengilegur sko og ég náttúrulega líka bara þannig gæði skilu fólk hefur kannski séð mig í sjónvarpinu þar sem ég að fíblast og ég búin að vera í 70 mínútum á strákunum og alltaf hress og kátur og trallala og bababa það einhvern veginn svona það auðveldra að labba upp að mér og spjalla við mig heldur en kannski Eiðsmára Já Ég held að fólk sé búið að kynnast þér í gegnum öll sem síðust ár og það, veist, það heldur að það þekkir mjög áhugavert sko Og það bara kemur og spjallar og það bara, hey krakkar, þá þekki ég ekki þennan. Ha, Sveppi, sérðu þessi krakkar er alltaf að horfa á þig, veist, þá er ég alltaf inn komin í spjall bara við einhverja krakkar raskut, sko. Mér finnst sko því ég líti á til þess bara áður en ég kynntist þér kannski og hérna Pétri og svona, að því ég bara hitt að sá ykkur ykkur úti að leita á ykkur, það fór ég bara sálfkrafa að hlæja, sko. Já, já. Ég veit ekki hvað það er, sko. Já, já. Það er einmitt þetta, ég held að sé út því að fólk er búið að hlusta, horfaði í sjóvarpninginu þenni tíma og hlustaði reglulega gegnum þessi ár og það teiluðurinu þekkja þig. Já, og það veit svona alveg basically hvaða mann ég hef að geyma, skilu. Það veit alveg að ég bara hress og til að djóka og, veist, það er alltaf verið að djóka í mér. Já, og þú kláruð það? Já, ég verður að kláruð það. Sjálf ég, það ekkert annað í boði. Nei, ég bara sveppi krull og það bara djóka í kallinum. Já.
veist, eitthvað á tjamminu eða eitthvað, það verið að taka mér húuna eða eitthvað og það einhver að koma að stökk upp á baki á mér eitthvað, þetta áskorun eða veist, og það einhver sem kemur og heldur í hendin á mér og leiðir mig eða eitthvað, bara neymit, sko. Og ég skil það svo vel. Já. Veist það, því að ef ég væri tvítugur, skilu, rassus í menntaskóla eða eitthvað og myndi sjá einhvern frægan, skilu eins og bara ég dyrkaði þegar ég alast upp, sko, þá sko radíusbræður fannst mér vera bara hérna ef við segjum eins og ungu krakkarnir geiturnar á þeim tíma fer mér alveg rosalega illa að reyna að koma með svona slangur en hérna, mér veist bara Steinn Ármann og Davíð Þór þetta bara, ég dyrkaði það og hérna, og ég hringdi í Stein og baðan mig að koma að skemmta þegar ég var í Breiðholtsskóla sko og það var ekki til budget fyrir hann og hann, veist, lækkaði sig en samt fekk ég, og hann í alls konum svona vesinni og ég, svo þegar ég var hann eldri þá fór ég á sko, stand-up sjó með þeim nýr á sko, Berlín sem að var Astro sem að brann og eitthvað, ja, mjög langt séðan þannig að þegar ég 19 ára búin að fá mig kannski nokkra bjóra og myndi sjá Stein Ármann nýr í bæ ég myndi bara tala við hann Æj! Steini, legend eitthvað já. Þannig ég skil alveg fólk sem að gera þetta við mig Já, ég held líka, þú veist, að því að þetta í eins og sagði, 95-100% tilvika þá þetta eitthvað fólk sem bara já, í með einhverja jákvæða minningara jákvæðni í garð þins og veist maður getur líka dottið í það bara djúið er þetta þreytt og svona en samt þetta bara jákvætt að því leiti og pældi hvað þú getur pældi hvað þú hefur mikil áhrif á bara eins og þú veist, 19 ára úlinga eða eitthvað skilur við, bara hefðu ég, já, sveppi ég grillaði mér á hann, þú veist, þá er þetta alveg kostar náttúrulega ákveði erfiði og vinnu og stundum með maður bara ekki skapi. Akkurat, sko. En á sama skapi getur þetta líka gert svo gott fyrir aðra, sko. Já, já, mér veist það dásælega, sko. Og ég alveg þannig, sko, ég alveg, hérna, ég tekið á kassan bara, sko. Já. Veist, ef ég ykkur stann í bæ og það ykkur að koma að tala við mig eða eitthvað, það bara gef ég smá tíma, sko. Já. Spjalla bara við mig, hvað skiptir engu raskat máli, sko. Nei. Og líka bara gaman að spjalla við fólk sko. Já, nákvæmlega. Flestir alveg bara höfðu þarna atri í steypustöðinni þarna þegar þú þarna var ekki gaman að taka það upp. Jó, það var ekki gaman. Hvað helstu einu sinni að væri satt sem þú ert á öðru máli í dag? Er eitthvað sem þú ert að aflæra? Vá. Wow. Já. Sko allt með svona ég get kannski ekki alveg pinpointa hvað það en mér finnst alltaf vera að koma eitthvað svona betur og betur ljós að sumt sem að átt á að vera óholt ekkert endilega óholt alls konar matur og svona ok, eins og ég veit ekki nei nei, maður, veist, það ofta að koma bara eitthvað svona þetta svo óholt já, já, já má ekki borða þetta en svo kannski 10 ára setna kemur rannsók sem sýnir að það sé bara alltaf lægja að borða þetta Já, en allt með þetta hann að fita á kólveitni og minna kókosulega góð fyrir þið sem kemur einhver önnur grein á vísi, kókosulega óall fyrir þið og allt það. Já, já. Mér svo mikið af alls konum svona drastli, sko. Ég hefði ekki svolítið flókir, þetta ekki leikinn svolítið flókir. Jú, og sko, ég nefnilega, veist, eins og bara þegar maður að tala við, veist, ég far til einkaþjálfara og tala við hann og hann alltaf að segja, og svo segja allir alls konum svona mismunandi. Veist, ég tala við Gils hérna, finnst ég náttúrulega feitasti vinnu sinn og allt það sko og gerir grína því óspart og fæða í andlitið helvitið á honum sem gott hérna, og veist, hann segir bara þú þarft bara að hætta bara brauð þá missir bumbuna sko og ég bara ok, make a sense skilu og hann að segja mér að borða lágkólvetna brauð skilu, svo segir hann ekki drekka djús og ég bara svo, hvað er maður ekki drekka djús Það er bara ekki gott að drekka djús. Ok, svo talar við eitthvað annað og eitthvað svona. Maður að fá svo mikið alls konar upplýsingum um alls konar. Það allir svo sérstaklega með svona matræðis. Ég veit ekki hverju ég nefndi það sko. Nei, endis. Það er alls konar, veist, súkulaði og veist, ég veit ekki. Já, þetta er góð pæling sko, því að ég held að svo mikið sko ruglingu fyrir bara fólk. Já, eins og bara fá þessi misjöfnu skilabóð. Sko. Já, og einhver er alltaf að segja eitthvað svona, já, það er ekki góð fita í avokadó sko. Nei. Máli, ha, bittu hvað veist þú það? Já. Ég las það. Já, okay. Hvar lastu það sko? Já. Var á vísigreininni eða var það einhver vísindagrein eða fólk whatever, skellir sko? Alls konar svona upp sko. Já, bananinn það er ekki og bara ávextir bara. Já, bara ekki góður skilur.
loksins sögur bara haust það engin dá eins og Evert sagði það engin dáið af því að borða epli sko. Nei. Akkurat. Og líka bara eitthvað svona með hérna ja maður er ekki bara fleiri eitt ekki dag sko. Sem ferða bara eftir rosalega mikið hvað þú veist það sem maður kemst á hvað markmiðið þitt með heilbrigði það Akkurat sko. Það ég vill líða vel. Það vill koma í veg fyrir hugsa vel magaflóruna mína. Vill ég ekki að blóðsykur minn fari upp. Vill ég bara sumir vilja bara missa ykkur kíló. Það eru mismunandi aðferðir við mismunandi markmið. Já. Þú eiginlega ert bara með þitt persónulega í því sko. Já. Þú getur ekki verið að elta einhverja aðra endilega sko. Nei. Og hérna og svo þetta alltaf í grunninn nákvæmlega það sama sko. Já. Jættu minna og hreyfðu þig meira. Já. Basically sko. Já, og ég held að sé og því minna óunnið því betra. Já, akkurat. Ég held að sé bara svona eini sannleikunum sem við getum reyðið eftir okkur á, sko. Já. Og borðaði minna og reyðið minna, sko. Já, bara því nær, hérna, sko, því, hvað segir maður, eins og bara þið voru að borða, því nær dýrinu sem það upphaflega, sem voru að fara að borða. Já, bara náttúrinu jörðinni, já, já, klálega. En svo þú veist, það engin, sem hann að Lukka Pálsson Það engin innihaldslýsing á brokkoli til dæmis. Þetta bara brokkoli, skilurðu. Þannig að veist, það góð skilaboð með lægi að borða þetta sko. Já, það ekki búið að taka þetta og breyta þessu neitt. Nei. Þetta ekki skinka sko. Nei. Ég held veist, ég hljóta flestir að vita þetta, en stærsta spurningin er alltaf bara sko, hvernig Já, maður, hvað þú gerir. Já, það nefnilega máli sko. Þú veist, ég alveg hrikalegur sko, því kona mín matgróin og svona sko, og við förum stundum á veitingastað og við ætlum að fara að fá okkur pítsu eða eitthvað skilurðu. Og þá hún alveg, heyrðu, hefur ekki bara panta okkur eina pítsu saman? Það finnst mér alveg hrikalegur. Damn. Já. 12 tómi pítsu, hvað, ég bara borðað 6 tómi pítsu í kvöldmát, sko. Já. Nei, panta þú bara þína pítsu og ég panta mig bara mína og þú vilt alltaf eitthvað ansjósur og ég með annað og eitthvað svona, sko. Og veist, þannig að ég alltaf að borða aðeins svo mikið að pítsu þegar ég borða pítsu, skilu. Og ég veit það, skilu. Þetta bras. Já, þetta bras. Ég fann eftir ég hætti fótboltinn og maður borða svo ógislega mikið, maður æfði svo mikið. Já. Rosa erfitt fyrir mig að aðlagast í, sko. Já. Maður vanur að gúffa í sig þegar maður þarf alltaf að orkuna Já, halda, sko. Já, því að þú hreyfir þig klukkutíma á dag alveg endalaust. Já, bara, og síðan æfði ég svo mikið, sko, en ég hugsa að mig í 4 tíma á dag eða eitthvað, en maður bara borða vel mikið, sko, en ég ennþá aðlagast. Vertu hættur því? Ég hættur í Nei, ég hreyfði mig þetta mjög mikið, sko. Mjög mikið, sko. Ekki jafn mikið og ég var í fótbolta, sko, held ég. Nei. Nei, og maður finnur þetta á mönnum sem að æfðu mikið og eru hættir, sko. Já. Og þú sér það líka. Þeir eru bara klípandi í magan og sér bara djöfisins anskotum að lífítið svesen maður, ég hún svo fyttur. Ég helst ég mjög krefandi fyrir þá sem eru mikið íðrúttum, sko, já, líka. Já. Algjörlega. Hver er helsti vendipunktur sem eru upplega lífinu til þessa? Vendipunktur maður, wow. Ég veit ekki eins og einhvað vendipunktur því. Það er kannski eitthvað augnablik í lífinu sem breytti lífinu einhvern hátt eða bara einhvern horfður á lífið eða þinni hegðun eða svo framvegis. Þetta getur verið krefandi augnablik, getur verið jákvætt, eitthvað svona sem hafði afmarkandi áhrif á lífið þitt. Víta ekki, sko. Nei. Það náttúrulega líf mitt breyttist rosa mikið þegar ég byrjaði sjónvarpi. Já. Skilurðu? Bara þegar ég var komin að í sjónvarpi og farin að gera það að vinnunum minni. Að því að ég vissi ekki neitt hvað ég ætla að gera við líf mitt, sko. Nei. Ég var ekki með neina stefnu. Nei. Ég var bara svona stefnulegs vitleysingur uppi Breiðholti sko sem fór í FB bara því allir strákarnir fóru í FB og ég fór bara íþróttabrauta því að ég var að æfa handbolta og fótbolta. Og ætlaði mögulega að vera íþróttakennari eða eitthvað. En ég vissi alltaf að ég myndi aldrei vera íþróttakennari. Mér langaði alltaf að vera leikari og svo komst ég ekki inn í skólan og það gekk illa og ég ætlaði alltaf að fara út að læra leiklist sko. En samt vissi ég alveg innst inni ég myndi aldrei gera það. Þannig að ég held að vera svona breaking point þegar að ég byrja bara í sjónvarpinu og verð og feta þann veg, sko. Var það óvænt, eða? Þú komst þar inn, var ekki Pop TV annað á 70 mínútur með hennar sem að... Jú, það var alveg óvænt, sko. Já. Kom svolítið svona baktera megin inn í bransan eða svo maður voru komast, sko. Já. Og eins og ég hef sagt miljón sinni maður, sko, það byrjaði alltaf í labbaði hringin í kringu landi, sko. Já. Og hérna, og það ennþá í gangi bara það partí, sko. Já. Veit, og þaðan fer ég inn í 70 mínútur með Simma og Jóa og allt það sko Já,
Já, nákvæmlega, ég myndi segja, það veri það var alveg svona, og lúkst að mér fannst, mér finnst, fannst það bara svo þægilegt sko, að vera komin á einhverja sillu í lífinu, sko vera komin bara, ah, yes, ég bara nú ég bara vinn í sjónvarpinu og ég orðin sjónvarskall skilur bara þægilegt að vera komin eitthvað það sem að þið líður vel, hvort sem að þú erir sko, endurskoðandi eða sjónvarsmaður eða íþróttakennari eða hvað sem er sko. Fannst þið bara... þá vera komin á sillinu þannig að þeirnum þína það sem gast séð fyrir þeir að vera já. Og bara og svo er þetta þannig bransi sko að sko að hérna það er ekkert endilega þú þarft að hafa hlut aldrei fyrir til þess að halda þér hann inni sko, skilurðu ef þú ætlar að vera með sjónvarpsþætti endalaust þá þarft að halda ákveðnum vinsældum og vera að gera áhugaverða hluti eða skemmtilega fyndna eða eitthvað þannig að þetta aðeins meira challenge heldur en að vera bara endurskoðandi eða þú getur alltaf unni, þú getur alltaf það er enginn að fylgjast með endurskoðandi í vinnunni sko. Það er allir að fylgjast með mér í vinnunni það er það sem vinnum í snýst sko, að fólk sé að horfa á mig þannig að maður þarf að vera alltaf á tánum svona að maður bara brenni ekki út eða skilu já, sækja ný verkefni og einhver spennandi verkefni og hugsa, já. Og það hefur alveg hentað vel sko. En mér veist þetta allt voða tilviljana kent sko. já. Hjá mér þetta var ekkert eitthvað mjög mér langaði þetta alveg en ég var ekki með einhver ég var aldrei búin að skrifa með niður neinn markmið í lífinu sko. Nei. Þú ert svolítið flæðari hegi bara. Já. Mann talar það í millivinum að þú veist þú værir ekkert með svona þó kannski og skrifar ekkert þú veist ef þú ert ekkert með markmið þó að kannski sé einhver staðar skilur eins og talar einhver vininn var að segja var að setja markmið og eitthvað. Þú varst bara þú veist kjaftaði svíra ekki setja markmið í flæði bara. En þú ert kannski meira þannig. Já. En nú veistu auðvitað gerir maður, auðvitað setur maður sér ósjálfrátt einhver markmið, maður með eitthvað bakið eira og maður með eitthvað í tölvunni og það einhver hugmynd sem maður að þróa og maður ætlar að koma í gegn og maður ítir á eftir henni, þannig hún verða veruleika. Einhver svona sín. Já. Og það alltaf, veist, bara eins og með alla okkar sjónvarpsþætti og allt, þetta alltaf eitthvað sem maður með, þetta ekki markmið, ég alltaf búið til sjónvarpsþætti með pappa, eða skilur, þetta eitthvað sem ég með bakveg eirað, ég tala kannski við Pálma Guðmunds og skjá einum og nefni þessa hugmynd við hann, hún blýst ágætt lágana, ég fyrir að tala við einhvern leikstjóra, þetta eitthvað pæling, þróu við þetta eða kannski ekki, og, eða skilur við þetta, fylgir mann alltaf einhvern veginn, sko. Nókulega. Svo bara kemur í ljós hvað gerir, sko. Það svolítið þannig, sko. Þannig að ef það vendipunktur, já, kannski. Já, ekki svo því. Það alltaf einn af þeim. Já. Hver er uppáðast tilvinnum þín og af hverju? Eða bara, þú veist, það sem einhver, það ekki beint að vera eitthvað Instagram tilvinnum, heldur bara tilvinnum eða bara sem þú fylgir kannski, eða einhver mantra sem þú segir. Tilvinnum. Mér fannst þókslega flott. Ég fór hérna, ég var að leika í sjónvarpsþáttum sem þetta verbúð, já. Sem að er að koma núna um jólin. Og við heldum uppboð. Það var ein hérna ein kona einhvers úr krúinu hafði lent í slysi og þá var verið að safna einhverjum pening fyrir hana. Þannig að allir í krúinu bara propsarinn og ljósamaðurinn og þess og þess og þessi bjuggu öll til listaverk. Bara á sínu með sínu nefi. Sumir máluðu mynd, sumir bjuggu til skúlptúr, sumir gerðu bara eitthvað, skilurðu? Tóku ljósmynd og setti í ramma eða eitthvað svona. Og þetta var á uppboði og ég keypti eina mynd á uppboði af hérna félaga mínum hana. Og hann var með tilvitnunni í Einar Örn Benediktsson. Sigmóla. Skræður. Nei. Hann geggjaður sko. Þú veitir að tala um hann. Hann geggjaður. Okay. Hann var umbóðs með Bubba Mortens bara 82 sko. Já, og svo okay. var hann bara borgarfulltrúi og var í útvarpi og var í Sigmólunum og allt sko. Hann sagði og hann teknaði á svona ógislega stóra mynd teknaði setninguna sem hann sagði sem er sko að skiptir engu máli hvað þú getur skiptir bara máli hvað þú gerir. Taktu þetta mér á kottan í kvöld Þetta rosa setting Já, skiptir ekki máli hvað getur en þú skiptir máli hvað gerir Já, skiptir bara máli hvað gerir Með þetta svo flott Þannig að maður verður að kannski sína hlutin í verknaði í rauninni og gera hluti að því maður getur hugsað að því að sko, að því að svo hef ég fylst með honum aðeins í gegnum tíðun þessum Einari, það úkst að flottu gæði Þekki hann ekki neitt, sko. Langar að kynnast honum. Ég er til að vera vinur hans. Já. Og veist, hann var í Sigumólunum með Björk Guðmunds. Og hann kann ekki eins og að syngja. Samt henni í Sigumól. Já. Hann var umbásmaður Bubba Mortens, áttu, held ég. Ég held ég sé að fara með réttmálu. Ég veit það ekki alveg. Hann var í Rocky Reykjavík, sko.
hann engin umboðsmaður sko. Nei. Samt hann umboðsmaður Bubba Morthers. Kannski því hann bara búinn að gera og bara framkvæma. Já. Og mér þetta svo geggjuð línu sko. Mhm. Skiptir ekkert máli hvað getur, bara hvað gerir, hvað ætlar að gera, það skilur. Mhm. Þetta góð setning sko. Já, hún mjög góð sko. Ég man getur haldið að maður aftur verið með eitthvað með kollinum sko. Já, já. Síðan, við getum allt sko. Já. Ég veit vin sko sem að hérna er alltaf að laga iPhone síma. Já. Og ég bara hvað hvernig hann situr bara með gleraugu búinn að vefja út viskustykki og skrúar iPhone símann í sundur og lagar og breytir gler og svona. Ég bara vámar hvað lærir þetta? Hvað akkur kannt að gera við iPhone síma? Hann bara heyrðu ef það einhver rasshaus í einhverju molli í Ameríku sem getur lagað hennar síma þá getur ég líka að gert það sko. Já, algjörlega. Ef að bíllinn minn bilaður þá lagaði hann bara. Mm-hmm. Af því að ég get, veist, ef einhver rassus á bílavekstæði 25 ára getur laga bíli minn, þá get ég það. Mm-hmm. Gekkju pæling, sko. Já, akkur ekki gera það bara. Já, hann bara fór á YouTube og leitaði sér á það og horfði einhver vídeo og prófaði sér áfram og, mm-hmm. og veist, kannski fyrstu síminn gekk ekki sérstaklega vel en svo hann búin að vera að gera þetta alltaf að laga einhverja skjáir, hann alltaf að brotna skjára síma, sko, veist, hann á tvö börn og konu og allir að missa síma sín í jörðina og blega skilur, á það hann bara að gera það sjálfur. Mm-hmm. Það næs. Já. Maður bara svona, já, því að maður sko, maður svo fljótur að láta alla aðra að gera allt fyrir sig, sko. Já. Þú veist, ef það eitthvað bila rafmagni heima hjá, sko, þá hringir bara í rafvirkja. Já, já. En þú getur alveg fundið út í sjálfur, sko. Mér veist vera munur á gamla og nýja skólanum hana. Gamli skólan gerir þetta bara sjálfur. Ég veit það, sko. En nýja skólin, hann, fyrsta lega, nennir hann ekki gera þetta. Nei. Og önnu pæling sem að, þú veist, ég held að við sem líka betri bara delegata, þú veist, ég bara ekki góður í þessu tíma mínum varir betur í eitthvað annað sem ætla ég bara fjárfest í þjónustu sem gerir þetta fyrir mig, að hringi í vinni eitthvað leis en það eru gamli skólan ekki, hann bara ég gerir þetta og ég investa tíma í það og ég bara læri inn á það, skilur kostar gallaði bæði kannski. Já, það er alveg rétt, sko og það er kannski aðalega, veist, eins og bara hérna, eða kemur gata buxur þá þeim bara hendir usli, sko já. Í staðan fyrir kannski að bara sauma gatið sem þetta bætur það gerir mamma alltaf á mér sko. Já, mér líka sko. Það var líka kannski, ég veit ekki hvort að fólk bara hafði ekki jafn mikið pening á milli handana eða eitthvað og allt eitthvað, ég veit ekki hvað pælingu það er sko. En manni líður miklu betur þessu, þegar kona mín, hún veit, sonur okkar 10 ára og það alltaf gata á hnénu á buxunum hans bara eins og á öllum 10 ára börnum og á að vera gat, skilur við þú átt að dettu tré sem krakki sko. Og hérna og hún lagar þær þannig að getur nota þær áfram í staðan fyrir að henda þeim og það er einhver sigur tilfinning sem fylgir í hjá henni skilur bara heyrðu, hérna eru buxurnar sem ég ætla að henda ég þarf ekki að fara í HM og kaupa aðrar buxur á 6 og 9 að því ég búin að laga þessar topa það, já, eða skilur við nákvæmlega, og hann notar hann kannski bara áfram í einhverja marga já, svo, og hún mitt rullu saman á þetta sem er bót eða eitthvað sauma, og svo er þetta buxur hann vex upp úr og settur eitt ár og spurningum að nennna er líka ekki bara já, þetta er svolítið það, sko þú þarft aðeins að setja því í stellingar eða þú ætlar að fara að laga hluti algjörlega. Gefa það tími það algjörlega hvaða nýja trú venjaða hegðun hefur bætt lífið hvað mest undanfarin ár? Já. Vá. Wow. Það rétt sem Pétur sagði maður. Smá erfitt maður. Er þetta svo rótt á skuldbúru núna? Ný trú venja hegðun. Sko. Ekki beint. Ég nú ekki eitthvað mikla trú. Venja hegðun. Það haga mér alltaf eins og víbelskortið, sko. Nei, ég segi svona, sko. Jú, við getum alveg sagt að ég náttúrulega hætt að reykja, sko. Já. Ætla það sé ekki besta venja sem ég hætt. Já, sem að mig hefur bætt. Mm-hmm. Held það, sko. Já, hvernig var líðan eftir það? Eða, veist, hvernig breytist? Það er svona einfaldaði líf mitt, taldi mikið. Já. Mm-hmm. Það er alltaf erfitt að vera sveppi krull og vera alltaf að reykja sígarettur, sko. Já. Það er vesen sem fylgir því, sko. Ég var ekkit, veist, ég var alltaf að reykja, sko. Mm. Fannst það ógeðslega skemmtilegt, sko. Já, að fara út í sígu. Já, kaffu sígu, já, já.
og veist og ég var alltaf að fela þetta fyrir börnunum mínum og og öllum börnum á Íslandi. Já. Skilurðu? Já. Fucking hell maður. Þannig að þegar það þegar ég hætti því öllu það einfaldaði mér margt. Já. Það make sense. Já, bara það var svo mikið vesen sko. Já. Alltaf hlaup ykkur til felur að reykja og lyktar alltaf illa og alltaf einhvern veginn svona með síkartu pakka að reyna felan fyrir öllum og samt vissið þetta einhvern veginn allir. Já. Glata sko. Glata. Ég hef aldrei talað þetta opinbelega á sko. Nei, ok. Að ég reykt. Nei. Það vissið hann alltaf allir þannig sé sko en ég faldi það mjög vel. Já. Ég held að það einfaldaði líf mitt alveg heilmikið að hætta því. Algjörlega. Ég ber svo mikla virðingu fyrir fólki að, nei, ok, nú er ég að grínast en hérna, fyrir fólk sem leggur á sig að fara kannski út í veðra á Íslandi og að kannski bara ógeðslega vondveður til þess að fara út í eina Það eru... Sko, ég og Steindi við hérna við vorum á flugvelli í suður-ameríska draumnum með eitthvað og það voru 3 tímar í flug og við erum búin að tjekka okkur inn og og komnir í gegnum allt helvitsdraslið komnir inn á flugvöll og það var ekkert reyk herbyggi þar en okkur langaði svo síkó þannig að við fórum út af flugvöllinu bara eins og við varum að fara þar sem töskurnar eru út og alveg út á götu til að reykja og svo þurftum við að tjekka okkur inn aftur og fara í gegnum veist, taka tölvuna og fara úr skónum og taka belti og við þurftum að gera það allt aftur Fyrir eina rættu? Yes. Oh. Það voru líka bara strákarnir bara öddu og þeir bara, shit, hvað eru vangjarnir maður? Oh. Hvað er að pæl, hvernig nennir? Að fara í röðina aftur og bíða og taka tölvuna og bara til að komast í eitt smók, sko. Til fíkning, kannski. Rosalegt, sko. Oh. En hann hættur líka. Hann hættur líka. Það var nú eiginlega líka, hann allir hættur, sko. Þetta já, þetta ekki töflingur. Nei, þetta svolítið búið. Ímyndaði þér að það væri ekki hægt að dæma þig og þú gæti svo sagt frá einni skoðun sem gæti verið túlkuð sem óvinsalöðurum. Hver væri svo óvinsalöðskoðun? Já, ok. Það sé ekki bara... Ég veit það ekki. Ég oft að pæla í öllu svona hán og hé og hný. Ég skil það ekki alveg. Ok. Akkur eru við ekki bara hann og hún. Það var svona grunn pælingin þegar við vorum sett hérna á jörðina, sko. Já. Það hérna, akkur eru að breyta því, sko. Á við séum líffræðilega hann Já, bara, við séum bara kalla konu, sko, þegar eitthvað. Já. Gæti mjögulega verið svo skoðun, sko. Já, hún er nörglega. En það bannað að dæma mig. Já, bannað að dæma þig, sko. Og ég að reyna að vera betri maður og ég að reyna að skilja þetta. Já, algjörlega. Og gengur ágætlega. Ég hef 18 ára stelpu sem að heldur mér á tánum, sko. Segir mér þessi vitlaus og allt það. Alltaf að, ég svona pælt í þessu stundum, sko. Já, já. Hvað, akkur þarf þess að vera hán? En það bara því að ég 43 ára og skilja þetta ekki, sko. Nei. Og væri kannski öðruvísi að meðtaka þetta ef ég væri 18 ára. Já. Bara eins og með homma og lesbíur sko og veist fyrir mömmu var það skrítið á þeim tíma þegar að voru einhverju hommar eða eitthvað svona en hún er alveg eðlileg með þetta í dag skilur það í dag en það var flóki fyrir hana þá nú erum við, allavega ég og einhverju fleiri kannski að díla við eitthvað svona hvað er þetta hán og hvað voðalega fólk alltaf bara geta á það bara kynlaustu það, við erum ekki neittu hvað vitlega þess að er þetta svolítið gamli, bara gamla kalla eitthvað, element sko það er kannski þetta bara frábært og allt í góðu og fólk má bara vera svo að vil eða lífi vel, það fyrir öllu það er eiginlega eina það væri líkla það sko en ég samt svona reyna að skilja það já sem, já, algjörlega ég meina eins og tala var samkynhneigður að samkynhneigður var heldig bara talin sko geðsjúkdómur einhvern veginn 1980 eða eitthvað í manni hvernig var. Já, og fólk bara, veist, hörðu Torfa bara hrökklast að landinu skilur við að því hann í hommi, sko. Já. En þetta er allir feskir í dag, sko. Já,
Algjörlega. Það var svona aðeins. Breytist aðeins með tímanum. Já. Við erum að verða betri manneskjur líklega. Samt ekki, já, ég veit ekki. Jú, kannski. Já, kannski skilnisíkari. Já. Já, á alls konar. Opnari á hluti og eitthvað. Já. Og maður langar að vera opnari á allt. Já. Og skilja þetta bara. Mm-hmm. En þá þarf maður líka að hérna pæla í þessu og hlusta á aðra og ræða fólk. Algjörlega. Af því að það sko ekki oft talað sko sex og gender það sést líffræðileg kyn og síðan það sko já. Bara sko kynhegðun eða kynhneigð í rauninni. Já. Og velti ég fyrir mér já. Ég skildi, ég get ekki rætt þetta eins og sko. Nei. Af því að ég veit þetta ekki. Nei. Sumir bara, ég veit ekki hvort að veist, sumir skilgrein veist, við erum að hálfum í sérna held ég sko já, ég. Sumir skilgrein að sér sem eitthvað en vilja samt láta kalla sér hán sér, og eða hé svo náttúrulega finnst mér það líka bara fyndi sko og veist, bara ég sé bara fullt potensiál til að gera grín já, já, náttúrulega bara hei, þetta er fyndið maður, gerum grín að þessu sko mm-hmm. en hérna Svo var nú einn vinur minn, sko, sem að sagði við mig, sko, það bara, þú þarft ekki að vera að pæla í þessu, sko. Nei. Skipti bara engu máli hvað annað fólk að gera. Nei. Ef einhver skilgreini sig korki sem kallega konu, hvað kemur þér það við? Mm-hmm. Berðu bara virðingu fyrir því. Já. Og taktu, þú ert bara þú og hann bara ef honum líður betur eða þessari manneski líður betur með að skilgreina sig korki sem kallega konu, mm-hmm. hvað þú fara að gera hvað því að? Mm-hmm. Haltu bara áfram að gera sem þú ert að gera þá. Það ekki að pæla í þessu mann. Skilur, það kemur ekki við. Mm-hmm. Þú ert bara kall, hann kynlaus. Eða, veist, skilgrinist í þannig. En flæðandi kyn eða eitthvað sem alls konar. Bara. Maður líka flæða sig bara meir ummynda. Já. Og bara halda áfram. Mm-hmm. Veist, það kemur mann ekki döðið, sko. Nei. Hvernig fólk hafa sér, sko. Nei, algjörlega ekki. Ef bara... Það bara allir fólk, sínu, sko. Já, fólk bara líður vel. Já, ég, við fengum 12 póst daginn, sko, þar sem að, hérna, úr skólanum, þar sem að, það var, hérna, við vorum beðin að ræða það við börnin okkar, það væri þar strákur í 7. bekk sem að var að, hérna, sem heitir Haukur, en kýsa láta kalla sig Helgu. Núna. Já. Og ég rætti það við 10 ára og son minn, sko. Mm-hmm. Það var bara næs. Já. Bara smá undu, veist, það var alveg bara svona, ok. Við getum ekki verið að fokka í því, sko. Nei. Bara þá þetta bara helga, máldaut. Já. Og who cares? Mm-hmm. Síðan það reyndar, sko, að er reyndar bara önnur umræða fyrir kannski stærra ennþá hérna, lengri podcast. Það er líka umræðan sko, að byrja ferlið þegar út ungur skilur mig. Og... Já, já, já. Það rosa, hérna, ég búin að lesa, ég hef hlusta á hérna, konu sem gerði bók sem heitir Irreversible Damage. Já. Það þú ferði í eitthvað svona ferli og síðan í raunni sérðu eftir því, basically. Mm-hmm. Og sem er rosalega mikil aukning á þessi til þessi bandarengjum að bara eitthvað 400% aukning á unglingstelpum sem svona fara í þetta ferli í raunni. Já, einmitt. Þannig, veist, auðvitað þetta bara sér umræðan í annað, veist, já, og þetta kannski skiptist í póla. Kannski bara, veist, maður kannski bara hugsa það þegar maður vill að fólk bara Já, sé bara sátt Já, sátti sátt sko. Já, já og bara taki réttar ákvörðin fyrir sig og það maður bara verðingu fyrir því og skilning og kannski býð, veist maður er ekkert að anna út í eitthvað sko. Nei maður þarf kannski að hugsa, já, það hljótan það til að vera búin að hugsa það til enda hvort þú ætlar að breyta þér úr kalli konu sko. Mm. Þú gerir það ekkert bara einhverju fyllir í, sko. Nei Þú lítur að vera búin að lesa þér til þetta og taka ákvörðun. Mm-hmm. Þú lítur bara að vera. Þetta er ekki eitthvað sem gerir einhverju brýr í. Nei. Þetta er rosalega stóra ákvörðun mm-hmm. að gera. En svo er náttúrulega bara að þú sér eftir því, þá tala þarst bara til að það. Algjörlega, þetta er náttúrulega balansin að því, þú veist, auðvitað vil maður bara barnið sitt eða maður sjálfur hann bara verðið maður sjálfur og verðið hammingi sjálfur alveg klálega sko já, já. Síðan hérna Svo veit maður ekki endilega hvernig maður myndi upplifa sjálfur þótt að maður sé með kannski einhverja skoðun á einhverju eða ekki endilega skoðun bara, þetta er náttúrulega bara því að veist, þetta er bara fáfræði í mér mm-hmm. að hafa þessa skoðun af því að ég skil þetta ekki mm-hmm. og hef ekki kynnt mér það mm-hmm. sem gerir mig bara vitlausan á þessu sviði já.
Þannig að þegar ef að eitthvað að mínum börnum myndi koma til mín og ræða þetta við mig og segja bara heyrðu ég nenni ekki að heita Arnaldur sko. Nú vil ég bara heita Artís. Þá þyrfti mann bara að setjast niður og hellu búið eitthvað kaffibolla. Mhm. Fari við stöðuna og ræða þetta og og svo bara verðum við náttúrulega að fylgja barninu sínu, skilur við? Algjörlega. Og bara tækla þetta með þeim sem að standa manni næst. Mm-hmm. Og maður myndi örglega gera það, af því að maður náttúrulega ekki, maður ekki fáið þetta, sko. Nei, ég held að sé líka þetta veist, að hlusta bara á hvað einhver hefur að segja og setja sniðu með þeim og sína skilning og... Einmitt. Það sé mjög algengdi kannski einhver börnir að opna sig varandi eitthvað að þá sé fóreldarnir sem bara loka strax á það sko. Já, nei, vertu ekki með þess að vitleysa Já, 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 bara hérna, þú bara svona Já, já, bara fínn, eins og vart Já Þetta er trikki, lífið svo trikki Lífið trikki, sko Síðast spurning, ef hún mættur einungis koma einu skilabóðu á framfæri út lífið til annar einslíka, hver svo skilabóðu? Vá Það veit ekki sko, allega væri ekki bara sko hérna ég náttúrulega það eitt svona sem ég reyni alltaf að hugsa það sko ekki sko treystu eingöngu á sjálfa þig ekki neitt nema Treystu eingöngu og sjálfa þig ekki neina. Já. Mm-hmm. Ég var einhvern veginn alltaf að reyna að lífi þessu. Já. svo að því að það svo mikið af fólki í kringum hann mm-hmm. sem alltaf að koma og segja manni hvernig maður á að haga sínu lífi og hvað þú átt að gera og hvernig þú átt ekki að gera og bla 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 og í mínu lífi að þannig að ég kannski að fara að gera eitthvað verkefni eða fara í einhverja mynd eða fara í einhvern þátt eða gera eitthvað bla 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 og ég nefna við fólk og sumir segja bara já, ég myndi ekki gera þetta ef þú. Skilu. Mm-hmm. Og svo geri ég það. Hlustað ekki á viðkomandi heldur gerir það og það kannski var bara frábært mm-hmm. þá hefur rókslega leiðilt þegar ég hef verið að hlusta einhvern annan sem með einhver að segja mér hvernig ég á að hafa mín lífi sko. Mm-hmm. Þannig að svona og hvernig átt að gera allir að fara að gera aðra sveppa mynd ég ekki komið nóg eða hérna, þetta nú daldi sérstætt verkefni eða bababa eða allra að kaupa þennan bíl skilu mm-hmm. það alltaf einhver að segja manni hvernig maður á að haga sín lífi Og ég bara svona, ég nenni ekki að hlusta á það lið. Ég ætla bara að gera, ég ætla bara hérna að standa með sjálfur mér, taka ákvarðan í sjálfur hvaða bíl ég ætla að kaupa og svo stend ég bara fell með því. Mm-hmm. Eða ef ég tek þátt í einhverju verkefni, ég ætla ekki að fara að láta einhvern annan segja mér hvernig ég, hvort ég að fara í þetta eða ekki. Mm-hmm. Ég ætla bara að fá að ákveða sjálfur, sko, bara í mínum haus. Mm-hmm. Það, og það... Það gekkja, sko. Ég heldur að orða það rétt, því að ef maður er að fylgja öllum þessum röddum sem koma alls konar áttum í kringu sig, þá fyrir maður að haga kannski lífun eftir einhverjum öðrum Já. Og þá líka, ef þú treystir sjálfur og fylgir því sem þú vilt gera og sem þú finnur að þú vilt gera, þá líka getur staðið og fallið með því. Akkurat. Sigurinn þá þinn eða vinnur Já. Og þú tapar það bara, fuck it, ég gerði vitlust. Já. En ef ég fylgi hinum... Já. Þá ertu með einhvern til að bleima það, sko. Já, eða bara, heyrðu, ég gerði þetta og þetta var rétt, þar honum, það var kannski ekki síðan þinn, sko. Já, já. Eða þú kennir einhvern sko. Já, já. Ég held að þessi vond uppskrift að fylgja, að finna að orta fylgja öðrum en ekki sjálfur. Já, og ég með alveg dæmi, sko, veist, það var einhvern tímann að var í bæði eitt félaga minn sem hérna í bransanum að lesa eitthvað handrit sem ég ætla að fara í og hann las það og hann sagði, þetta er nú ekkit eitthvað sérstaklega gott, sko. Mm-hmm. Ég myndi nú svona hugsa áður en nú stekkur í þetta að gera þetta, þú veist, og eitthvað svona, og var svona eiginlega að beina mér frá þessu, mm. en ég bara svona, ég ætla samt að gera þetta, mm. takk fyrir ráleggingarna, ég ætla að gera þetta, og það var hérna Astropía, bíómynd sem ég leki, yeah. sem að fekk 40.000 manns í bíó og var ógeðslega skemmtileg. Mm-hmm. Og maður bara svona, hvað, fuck off maður? og svo var einhver sem sagði við mig þegar ég var að fara að labba hringin í kringu landið, bara Þetta er steikt, sko. Ekki ekki, það veist, allra að fara í þetta. Er þetta ekki aldrei, veist, fara labba fyrir einhverja útvastuð sem þetta er mono, sko. Mm-hmm. Þetta er, og þetta er plepp og allt þetta. Ég bara, já, ég ætla samt að gera það, skilu. Mm-hmm. Og ástæðan fyrir því að ég fór í 70 mínútur var út af því að ég tók að með þetta verkefni, mm-hmm. skiluru. Mm-hmm. Það vatt upp á sig og er basically ennþá að vinda upp á sig mm-hmm. og eitt leita öðru. Þannig að maður á eiginlega ekki að
hérna hlusta á neinn annan nema sjálfan sig sko. Algjörlega. Það ótrúlega þægilegt sko. Já. Það verður líka allt svo miklu einfaldara sko. Hann líður líka bara betur með það. Já, og maður þarf ekki alltaf að vera viðrættar fá eitthvað álit frá einhverjum öðrum á einhverju. Nei. Bara heyrðu, já, þá var að vera biðmi þetta, hvað finnst þér að ég eigi að gera í því? Þú vilt setja það í hendurnar bara á einhverjum rassaus út í bæ. Mm. Eða vinninum eða whatever sko. Mm-hmm. Sem veit ekki endilega hvað þú ert að pæla eða neitt sko. Nei. Ég held að fólk sé að leita eftir staðfestingu að það sem að finnur að það sé rétt. Já, að leita eftir fólk segja. Einhver segir bara, já, þetta flott, gerði þetta, já, er það ekki? Já, veist, já, það bara, já. Já, þið vantar það, sko, að því að þú veit ekki nógu ákveðin sjálfur. Já, algjörlega, sko. Það svona í grunninn eða þannig, sko. Treystu sjálfur þeir en engum öðrum. Já. Ég held þessu flott loka orð. Já, ekki. Jú. Er ekki? Sverrir, takk. Takk er kærlega fyrir að gefa tíma til að koma og spjalla. Já, bara mínir ánægjur. Gangi ég vel í þínu og ég hérna laka til að sjá fara að horfa á leilinu. Já, maður, það verður veistlag. Alveg mynd. Já, hún ekki. Takk kærlega. Takk fyrir mig.